Sko, sagan svo að þegar ég lítill, þá trúði ég því lengi vel að 17. júní veri haldin átölu mín vegna. Þannig að ég á afmæli 17. júní. Og ég lifði í þessari stórbrotnu blekkingu alveg fram til 5 ára aldurs. En þegar ég verið 5 ára, þá fer ég með pappa niður í bæ og það verið að spila á trommur og rægilegt fjör og blöður út allt og mér fannst að það sjálfsögðu bara eðlilegt þar sem ég ætti afmæli að þjóðin væri að halda hátíð. Og svona hápunktur þessara hátíðhalda verður sá að við feðgar, við stöndum fyrir framan Alþingishúsið, þetta 1953, ég 5 ára sem sé afmæli það í miðum ára og þá kemur út á svalirnar í Alþingishúsinu móður mín í fjallkonu skrúðanum, Herdís Þorvaldsdóttir heitin leikona og flytur ljóð. Og ég man nú ekki mikið þetta ljóðun, en ég man þetta því að þegar mamma er búin að flytja ljóð, þá segir pappi mig, Raff, hérna lítu hérna aftur fyrir þig, og ég lyfti mig svona upp í mannþrönginni, sérðu, hér stytta af frelsishetju Íslendinga sem heiti Jón Sigurðsson. Og hann á afmæli eins og þú á þessum degi og þessum er þessi dagur haldin hátíðlegur. Og ég man eftir því þegar 5 ára það þyrmir yfir mig. Það skulle einhver annar eiga afmæli þessu sama degi og ekki nóg með það. Það er einhver kall, einhver styttu kall og ég hugsaði honum svoleiðis þegjandi þörfina þessu Jóni Sigurðssyni. En málið það að maður mildast með árunum. En nú ég búin að fyrirgefa honum allt. Segjum sögur á stærsta farsímanetti landsins. Vert í sterkara sambandi. Síminn.